To hello babe ma bolok, aja gorong bekkune gome ago, suge ago, mongole ago, ar hamakkai more se ago. To tumi hobor po mui bek bakko fajlami video banang, but ecche mor mon nei je fajlami video toma mujungedi dalim, because ecche actually hi oye, Facebook scroll gotte gotte abada guri sogo mujunge emon ekko video pocche ki je video bo dene mor monan gecchek santi no par. Santi no pangor, jedokbar se video bo mui sangor ba se video bo jedokbar mui monot tulungor, video bo sei sei, ei ghotonaganore mui hosto pangor. Ghotonagan emon, tomare mui ekku degem iyot. Judiyo ei dikke dhoronor video Facebook-ot upload gorana usit noi, but already jehetu upload gora oye, viral oi jeyegoi, to definitely tomareyo mone gorilonge je se jinissan ekkana sebar sujug guri dena mor goroj age, tumi judi no degode oi. Ar tomar nijosso je motamot, orthat comment, tomar hi mone oi se jinissan tomattun hijani hoi, tumi ekkana hobar sujug peba. Ar je nahi ei ghotonagan gocche, ba ei ghotonagan jibe nahi gocche, eto borbor, eto nirmom je ghotona, sotti sojjo noi, ar sin ekkore mapjoggo noi di. To video bo mui toma mujunge play gorongor, ekka mon di ringi seyo. Aja gorong degor, tar beboharan tumi ekka ringi seyo. Ar iyot tumi degor dibe bhante age, agon, bodoi hiju bikki magelli, bikki means, tumi do hobor po, bhante dagi do bikki guri guri han. Oni noi, ei pindu soron guri guri han. To te tare bikkir bodole, bikki no dini, tare hi gore tumi ringi so. Etto hottoman je nistur ole, hottoman je borbor ole, edikke dhoronor achoron guri pare. Seyo eda guri noi, oda guri noi. Ikku dhormo guru guri, jigun nahi puropuri bhabe suddho pure manuj, jigun nahi songsar pojjen teg gocche, songsar tegi manuj, manujor, manuchunore dugottun mukto guribatte, manujor rug bedi ba manujor je duschinta sinittun manuchunore sothik pode manuchun hengeri soli paribak se pottani degebatte jenei tara ecche songsar tegi. Tara nijor sindi no gurinei just for manujor gomotte, manujor suk santiye tara manuchunore dol dol sikke di jan, siguno ugure ei tar beboharan tumi so, latteye de. Hene, amade hottoman iya ta thengan hamakkai sini jebogoi. Tumi so, hottoman osobbo ole, hottoman borbor ole ar nastik ole, nirmom ole, edikke dhoronor bebohar guri pare, seyo eda guri noi, oda guri noi, ikku dhormo guru guri. Motei sojjo guribar moto jinis noi iyan. Iyanor biruddhe hamakkai protibad gorana usit age. Jehetu amiyo Buddho dhormogan pali. Mui emon noi hongor, je kuno dhormo, in Buddho dhormo oi pare ba onno dhormo oi pare, dhormo ugure sidikke agat gorana ekkore, ekkore gom noi, no manai. Ei video bo judi ekka tumi share gorode oi, hamakkai lakh lakh mani mujunge lungibogoi, lungilegoi ino biruddhe protibad obo ba action obo. Action ole je nahi se haman gocche, te ekka ekka noi sasti, ekka noi ekka de sasti pebo. Ar next time sidikke dhoronor bebohar ba harap bebohar gotte manuchchune soddo bar babibak. Bishesh gurinei dhormo guru ugure. Paile share goccho, ar tomar nijosso comment ba motamot hamakkai toledi jeinei leginei janeyo. Thank you.